Dalam bab yang lalu kita memperbahaskan tentang salah satu ibadah yang dinamakan ibadatul fikri. Ibadah dengan bertafakkur. Ibadatul fikri ini salah satu caranya atau wasilahnya adalah zikrullah. Zikrullah bahagian daripada ibadatul fikri, ibadah yang memerlukan at-tafakkur, yakni memerlukan akal fikiran untuk merenungi kebesaran Allah melalui zikir kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini adalah diambil daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Sesungguhnya di dalam ciptaan langit dan bumi, yakni di dalam Allah menciptakan langit dan bumi, waqtilafil laili wan nahar, dan perubahan siang dan juga malam, la ayatin, adalah tanda-tanda kebesaran Allah liulil albab, kepada orang yang punya akal, supaya membaca alam, membaca pandangannya kepada langit, membaca pijakan kakinya di atas muka bumi, tidak melihat hanya langit di atas dan bumi di bawah, tetapi melihat bagaimana langit ini dicipta oleh Allah dengan begitu gahnya, tanpa ada tiang yang dinampak, tegar mula daripada dicipta hingga sekarang. Bumi yang dipijak oleh kita, sejuta rahasia daripada manfaat bumi dan apa yang dihasil oleh bumi, yang kesemuanya dicipta oleh Allah untuk manusia, sehingga pijakannya kepada bumi bukan sekedar untuk berjalan, tapi berjalan sambil bertafakkur. Pandangannya ke langit hanya tidak melihat langit itu tinggi, akan tetapi melihat keagungan yang maha tinggi yang menciptakan langit. Ini bahagian daripada rahasia kenapa Allah cipta langit, kenapa Allah cipta bumi. Dan perubahan siang dan juga malam. Matahari mula dicipta tidak bergerak daripada tempatnya, cahayanya mula dicipta tidak berkurang sampai sekarang. Akan tetapi berlakunya perubahan siang dan malam bukan karena lenyapnya cahaya matahari atau hilangnya cahaya matahari, akan tetapi perputaran bumi ini yang mengelilingi, sehingga perubahan kepada putaran bumi menjadi sebab perubahan siang dan juga malam. Maka perubahan siang dan malam bagi manusia bukan hanya sekedar semata-mata orang menunggu malam bila mana siang atau menunggu siang bila mana malam, akan tetapi bertafakkur bahwasanya perubahan siang dan malam adalah satu muamalah kita dengan Allah, bagaimana berinteraksi dengan Allah di waktu siang, bagaimana berinteraksi dengan Allah di waktu malam, sehingga ditunaikan hak Allah di waktu siang, ditunaikan hak Allah di waktu malam, karena Allah tidak menciptakan siang dan malam sia-sia untuk manusia. Ini pada ciptaan siang dan juga malam serta perubahannya. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin. Pada ciptaan langit-langit dan bumi, perubahan siang dan malam, terdapat tanda-tanda keagungan Allah bagi orang yang berakal. Artinya Allah ingin menyampaikan kepada manusia yang diberi akal untuk memperguna akal mencari kebesaran Allah pada ciptaan langit dan juga bumi, siang dan juga malam. Yang tak bertafakkur, yang tak jumpa keagungan Allah pada langit dan bumi dan perubahan siang dan malam,
tidak menggunakan akalnya dengan proper. Sebab Allah bagi tahu ini langit dan bumi, siang dan malam, tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Ini diminta kita menggunakan akal, pikiran, bertafakur tentang kebesaran Allah melalui ayat-ayat ini, melalui alam ini. Maka demikian orang yang menggunakan akal fikirannya akan mengharungi kehidupan ini siang dan malam tidak sia-sia. Tapi dia berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, berniaga amal, berniaga taat, berniaga ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini masa turun kepada Nabi, Nabi sedang menitikkan air mata di waktu malam setelah qiyamul lail. Ketika subuh dikumandangkan azan oleh Bilal, Nabi keluar, kesan air mata itu masih ada. Kata Bilal, ada beki ya Rasulullah, engkau menangis wahai Rasulullah. Kata Nabi, ya Bilal, laqad unzilat ilayya al-barihata ayat wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Wahai Bilal, semalam diturunkan kepadaku ayat-ayat, celaka orang yang baca lalu tak bertafakkur. Celaka orang yang baca lalu tidak bertafakkur. Mengajak kita guna akal untuk difungsikan berfikir. Akal kalau tak dipakai untuk berfikir jadi tumpul macam pisau yang tak diguna, jadi tak tajam. Akal ini makin tajam, makin cergas, makin cepat tangkap bila mana digunakan untuk bertafakkur akan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapakah itu orang ulul albab? Siapakah orang yang menggunakan akal fikirannya untuk bertafakkur? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Orang yang berakal itu orang yang berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala, qiyaman, berdiri, qu'udan, duduk, wa ala junubihim, pun berbaring. Maksudnya mengkiaskan bahwasanya diperbolehkan orang berzikir, bertafakur dalam keadaan berdiri, diperbolehkan bertafakur dalam keadaan berzikir dan sambil bertafakur dalam keadaan duduk, diperbolehkan berzikir dan bertafakur dalam keadaan berbaring, dan keadaan-keadaan yang lain. Yang penting memanfaatkan masa dan keadaan untuk bertafakur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rabbana ma khalaqta hadza batilan, wahai Tuhan kami, engkau tidak cipta semua ini dalam keadaan batil, yakni sia-sia. Sebahagian orang mengatakan apa yang berlaku kepada alam ini satu kejadian yang dinamakan Big Bang, pecah macam tu saja, kemudian ada alam ini dengan sistemnya, dengan masing-masing mengikut dia punya kerja sendiri, tak ada pertembungan matahari dengan bulan, bumi dengan bulan, dan mana boleh otak terima macam tu dengan serta-merta semuanya teratur dengan tertib yang unik dan begitu menakjubkan. Hanya orang yang tak pakai akal akan mengatakan demikian. Bagaimana alam ini bumi berputar dengan tepatnya mula daripada cipta sampai sekarang, satu hari 24 jam tak berubah. Matahari dicipta bermula daripada cipta sampai sekarang dengan cahayanya tak berubah. Bulan pun demikian, planet pun demikian. Kenapa tak ada pertembungan mula dicipta satu dengan yang lain, dan sudah dapat dikesan bila berlaku gerhana bulan, bila berlaku gerhana matahari. Bukankah ini adalah satu buatan yang terlalu istimewa, teratur rapi? Kalau bukan yang maha kuasa mentadbir kerajaannya dengan begitu teratur dan rapi, berjuta tahun usia ciptaan Allah ini, maka tak ada mana-mana pun yang mampu menciptakannya kecuali yang maha kuasa Subhanahu wa ta'ala. Ini memerlukan kepada kita at-tafakkur. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Kata Nabi, wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca ayat ini lalu tidak bertafakkur. Perlu, saya ingat dalam kelas yang lalu saya pun sudah ceritakan tentang pentingnya seseorang mengambil masa sesaat
duduk menghadap kiblat di atas sajadah bertafakkur tentang siapa? Tentang diri kita dan ciptaan Allah, untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ibadah yang amat berkesan kepada hati dan sanubari berbandingkan kepada ibadah-ibadah yang lain. Oleh sebab itu dikatakan tafakkur billahi sa'ah, bertafakkur tentang kebesaran Allah walaupun sesaat lebih baik daripada ibadah walaupun 1000 tahun. Karena apa? Yang dicari daripada ibadah keberkesanannya, dan yang amat berkesan kepada hati dan sanubari ibadah al-fikr atau ibadah at-tafakkur. Tapi nak bertafakkur tu bukan mudah. Kadang-kadang orang bertafakkur pergi khayal. Oleh sebab itu untuk bertafakkur kena ada panduannya. Tak boleh orang akan bertafakkur akhirnya dibawa oleh syaitan pergi kepada khayal, yang dia tidak dapat membezakan yang mana satu tafakkur, yang mana satu khayal. Dan perlunya seseorang untuk duduk sesaat bertafakkur tentang kebesaran Allah dan ingin lebih hampir dan kenal kepada Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan kepada diri kamu tidakkah kamu bertafakkur? Kita diperintah bertafakkur kepada diri sendiri. Sanurihim ayatina fil afaq, Allah berfirman, kami akan tunjukkan ayat-ayat kami fil afaq. Afaq ini fil ufuq, terokai alam ini. Bukankah manusia pun menerokai alam? Tapi tak semua yang ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menerokai alam. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan tanda-tanda kebesaran kami, yakni Allah, fil afaq, pada alam ini, pada ufuk ini. Wa fi anfusihim, dan kepada diri mereka sendiri kami tunjukkan ayat-ayat kebesaran kami, hatta yatabayyana, sehingga jelas kepada mereka, yakni manusia, bahwasanya Allah adalah maha benar. Dapat dikenal pasti kebenaran Allah melalui ibadah berfikir. Oleh sebab itu gunakan ini akal fikiran untuk bertafakkur, karena ibadahnya akal adalah tafakkur. Seperti mana ibadahnya mata memandang Al-Quran, seperti mana ibadahnya telinga mendengar Al-Quran, seperti mana ibadahnya tangan memberi, seperti mana ibadahnya kaki melangkahkan kaki ke tempat yang baik, seperti mana ibadahnya lisan dengan berzikir dan juga membaca kepada Al-Quranul Karim, seperti mana ibadahnya anggota badan yang lain dibersihkan dengan wudu dan seterusnya. Gunakan ibadatul fikri, ibadah akal fikiran, yakni bertafakkur tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala.